ydych chi'n angerddol am helpu eraill, yna gallai osteopathi ym Mhrifysgol Abertawe fod yn gwrs perffaith I chi. Bydd osteopathi yn rhoi'r cyfle I wella ansawdd bywyd claf yn rheolaidd gyda sgiliau a'ch gwybodaeth. Bydd bynnag bwch diddordeb o am osteopathi o helpu rai a phoen cronig, osteopathi anifeiliaid, osteopathi chwaraeon neu pediatreg, bydd y cwrs hwn yn rhoi sgiliau a'r wybodaeth sydd ei angen arnoch. Drwy ddewis astudio osteopathi yn Abertawe, byddwch yn elwa o gael mynediad I glinig osteopathi yn yr Academi Iechyd a Lles ar o Bryn ar y campws, lle byddwch yn trin ystod eang o gleifion o'r henoed I fyfyrwyr ac athletwyr. Mae cymdeithasau yn un o'r nifer o bethau sydd gan Mhrifysgol Abertawe i'w cynnig, gyda dros 150 o wahanol gymdeithasau, mae rhywbeth at ddant pawb. Mae'n dod roi'r cyfle gwych I chi gwrdd â ffrindiau newydd a dod o hyd I hobi newydd. Mae Mhrifysgol Abertawe yn cymryd eich angerdd ac yn dod ag ef yn fyw. Beth yw eich angerdd?